Асхыс аймаандағы ӱгредіг заведениелерін, олған садтарын паза школаларны сыныхтир чӧрім 31 июльда пасталған. 12 августха ол тоозыл парарға кирек. Пу тустың аразына ӱгредіг пӧлиинің, ӧрт ӱзӱрҷеңнер паза санитарнай службаларның тоғынҷылары олған учреждениелерінің хорғыс чох синнерге килісчеткеннерін кӧр парыбызарлар. Пу наада олар Индіркі Тӧӧ аалдағы школада полдылар. Сыныхтағҷыларның хайиинаң пір ниме дее хайыспинча. Ӧрт ӱзӱрҷең тиріглердең пасти, тик ниместең хорылыс полыбысса, олғаннарға сығара ойлаҷаң ізіктің азылып чабылчатханын кӧрчелер. Читпестер сах андох школа устағҷызының хайиина читірілче. Олар нинҷе-де тусха тӱзеділ парарға киректер. Эвакуационный выходтарда тӧрт лампа турғызыларға кирек. Паза пожарный сигнализацияның ікі кнопка пістің сайбал партыр, аны тӱзет саларға кирек, обслуживающий полчатхан организацияны хығыр. Пастағы сентябрьға школаның сайтын наачылап саларға кирек. Школаның хырын огнезащитный обработка идер саларға кирек. Ну, огнезащитный обработканы идерге піске ахча кирек полар, документтер тимде, финансировать полыбызар, піс аны идібізербіс. Индіркі Тӧӧ аалдағы школа пӱӱл чайғыда тыхтағ тоғыстарын идерге 45 000 салковай пирілген. Ол ахча прай хорадыл парған. Пылтыр школада наа кӧзенектер турғызылған, хысхыда класстарда чылығ полды. Ирткен чылларда кӧзенектерге ахча кӧп парыбысчаң. Пӱӱл тізең ол пасха киректерге парды. Чарытхылар турғызылған паза коридордағы стенелер наачылалған. Пылтыр школаа ідӧк модульный котельный турғызылған. Амды пес хара таснаң одынылча. Бюджет ахчазы пілдірте ӱзӱрлелче. Спорт залы пӱкӱлезінең наачылал парған. Чыл сай ағаа парҷаң ахча ідӧк пасха киректерге хорадылча. Наа ӱгредіг чылында парта кистіне 61 олған одырар. Оларнаң 10 ӱгретчі тоғынар. Киректелче англия тілінің ӱгретчізі. Пістің ӱгретчілердің кирексінізінің саринаң пір, хайди тигі, проблема, ниме, чуртаҷаң чир чоғыл, тура кирек. Программа «Жильё молодым специалистам» амғы туста чоғыл. Пар полған полза, уғаа чахсы поларҷых. Аның ӱчӱн пістің школазар ӱгретчілер тың на хынминчалар кирерге. Ӱгредіг чылы пасталарына санығ ла кӱннер халыбысты. Сыныхтағ комиссиязы ілезіне сығарған читпестерні кӧрілген тусха пос кӱзінең тӱзет саларға оңдайыбыс пар тіп ізендірче школа устағҷызы. Англия тілінің ӱгретчізі дее табыл парарына ізеніс пар.